Halo semuanya, balik lagi sama gue, Luis di Ranking TKD. Jadi, di video kali ini gue sebenarnya pengen unboxing karena gue tuh baru dikirimin beberapa barang dari PlaySpay, yaitu kabel gitu. Ada banyak nih, ada 8 kabel gitu ya. Jadi itu PlaySpay bisa dibilang ada produk kabel kan, yang kemarin tuh kalau nggak salah sempet gue mention juga di video yang lalu waktu gue bahas wireless. Nah, jadi di sini mereka tuh ada beberapa varian warna baru dan kabel baru juga yang nanti akan gue bahas sebentar sekali gue unboxing. Dan nanti gue juga akan ada giveaway satu kabel ini nanti. Jadi kalian stay tune aja untuk ikutin gimana kira-kira caranya. Oke, jadi gue mulai akan bahas dulu. Yang pertama tuh mereka ada beberapa coil kabel yang baru. Coil kabel itu kalau kalian nggak tahu, kabel yang mirip sama kabel telepon gitu. Itu sempat gue bahas juga di video custom yang lalu. Ini mereka ada 4 warna baru sih. Ini ada 4. Nih, kalau yang dulu itu dia ada kemarin tuh gue dulu sempat dikirimin juga 4 kabel kalau nggak salah. Yang versi lama ada yang versi warna ungu, putih, hitam sama warna merah yang ada di sana ya. Cuman ya kita sekarang fokus yang warna baru dulu karena warna barunya menurut gue cukup menarik ya. Dan ya seperti biasa ada contekan di sini untuk lihat warnanya dan harganya ya. Karena seperti biasa gue tuh sangat susah menghafal namanya, harga dan nama. Oke, jadi untuk yang warna pertama itu ada warna ultramarine. Nih, gue nggak tahu di kamera kedua kelihatan atau enggak. Kelihatan? Ada warna ultramarine, ada warna copperhead yang warna coklat. Ini copperhead, terus ada warna lilac. Lilac ini yang putih agak ungu dalamnya. Terus ada warna avocado. Avocado tuh yang ini harusnya ya. Gitu. Nah, sekarang kita unboxing aja. Oke, jadi ini kurang lebih warna baru ya dari kabelnya PlaySpay. Dan gue sih di sini pengen ngebahas sedikit kenapa kabel aviator kayak gini tuh bisa populer di mechanical keyboard gitu. Karena kabel kayak gini tuh biasanya memang identiknya sama mechanical keyboard. Nah, jadi kenapa? Alasannya, jadi alasannya adalah si kabel aviatornya yang pertama secara estetik tuh bagus gitu. Jadi kalau ditaruh di setup meja itu bisa bagus, warnanya macem-macem gitu ya. Dan dia tuh juga detachable. Dan kalau misalkan dulu itu ini bisa detachable fungsinya supaya kita bisa ganti warna ujungnya. Kalau misalkan contoh si PlaySpay ini dia ujungnya itu Type C karena keyboardnya mereka juga Type C, dan keyboard zaman sekarang juga kebanyakan pada Type C gitu. Kalau dulu itu fungsinya detachable di bagian sininya supaya kita tuh bisa ganti. Kalau misalnya kita masih pakai keyboard yang mungkin pakai micro USB atau pakai mini USB, itu bisa diganti dengan gampang tanpa harus ke belakang PC atau laptop. Tuh, jadi kalau misalkan di sini kan kita tinggal yang namanya colok doang ke sini gitu. Nih ya, gua kasih contoh. Ini di sini masangnya set, tinggal pasang kayak gini doang. Sudah beres gitu. Jadi ya ini bisa dibilang lebih lebih gampang lah untuk kita mau ganti-ganti kabel, karena custom keyboard kan biasanya yang punya keyboard nggak cuma satu gitu. Jadi kayak gue pribadi pun juga ada beberapa keyboard, cuman kalau sekarang si PlaySpay cuman ngerilis versi yang USB-C doang, karena kebetulan memang zaman sekarang keyboard Type C sudah mendominasi ya dibandingkan dengan port-port yang lain gitu. Jadi ya gue nggak heran kenapa Type C, meskipun sebenarnya gue berharap ada yang lain, mungkin mini USB atau apa, karena kebetulan Alice yang gue punya itu dia masih menggunakan mini USB. Cuman nggak apa-apa, kayaknya cuman gue doang yang kayak gitu karena kebanyakan juga pakainya Type C. Oke, jadi untuk ini kabelnya kenapa aviator kayak gini, alasannya cuman karena estetik aja, karena bisa nyesuaiin sama setup dan lebih mudah untuk dicabut karena tinggal cabut ujungnya doang. Dan kalau misalnya mau dicampur-campur pun juga bisa. Misalnya mau yang ultramarine sama yang lilac bisa, mau yang sama copperhead atau avocado pun juga bisa, tinggal campur-campur kalau kalian memang mau mix warna atau apa gitu. Dan sebenarnya kelebihannya si kabel yang di-provide sama si PlaySpay itu adalah dia ini ready stock. Karena kalau misalkan kita ngomongin soal custom cable, itu rata-rata tuh kabelnya mesti custom atau bisa dibilang PO lah, nunggu, karena mau gimana pun kabelnya itu mesti dibikin dulu sama yang nge-provide custom cable itu. Jadi si PlaySpay setidaknya menyediakan beberapa pilihan opsi warna yang menarik. Ada 4 yang untuk yang coil cable, terus kalau bisa ditotalin yang coil jadi ada 8 total warna yang bisa kalian pilih dan semuanya ready stock. Jadi kalian bisa pilih lah
Gitu ya, kalau kalian suka sama warna-warnanya, kalian bisa pick aja sesuai dengan yang kalian suka. Gitu, tanpa harus nunggu PO seminggu atau 2 minggu untuk dapetin sebuah coiled cable. Jadi kurang lebih seperti itu ya. Dan untuk masalah material yang dipakai, semua custom cable dari si press play ini dia udah menggunakan bahan Tech-Flex yang sudah di sleeve 2 kali gitu. Jadi dia cukup tebel ya. Gitu. Dan ingat ya, ini bukan fungsinya kayak kabel telepon yang bisa kalian tarik gitu, bukan. Ini memang buat estetik aja gitu. Jadi bukan buat ditarik-tarik gitu biar panjang. Jadi memang udah biar stay kayak gini. Oke, jadi tadi selain dia sudah menggunakan bahan Tech-Flex untuk bagian luarnya ya, jadi supaya lebih estetik, dan itu juga sudah reverse coil juga. Jadi itu supaya ya biar makin rapi, makin presisi, makin bagus juga kabelnya, karena ya kalian lihat lah, dia tuh bener-bener bagian luar atau shieldingnya itu bagus lah gitu. Jadi nggak kelihatan ada yang belel atau apa, jadi ya supaya lebih oke lagi aja kabelnya sih. Dan semuanya juga kayak gitu, dan di versi yang lamanya juga sudah menggunakan reverse coil dan bahannya Tech-Flex kayak gini gitu. Jadi untuk masalah bahan ini so far ya kurang lebih oke lah, dan kurang lebih hampir sama kayak custom cable yang biasanya sering gue beli juga gitu. Jadi ya so far ini oke lah untuk masalah bahannya. Oke, lanjut. Ini ada kabel baru juga dari Press Play. Sebenarnya kabel baru ini itu tuh cuman ada 3 kabel warna kabel barunya. Cuman kenapa ada 4? Karena mau di giveaway. Nanti kalian tungguin aja ya. Gue akan bahas kabelnya dulu, apa yang baru dari kabel ini. Oke, lanjut. Ini kabelnya ya. Ada beberapa warna. Ini gue akan... Nah, ini ada 4 nih. Gue udah megang 4 warna nih. Nih ya, total ada 4. Kamera kedua kelihatan harusnya ya. Aman kan? Oke, jadi untuk warna yang pertama tuh ada warna lime wire nih. Kelihatan harusnya dari bawah nih, belum gue buka. Warnanya kayak kuning-kuning gitu ya. Kuning campur hijau. Terus konektor USB-nya tuh warna biru. Terus ada warna jatuh dah, biarin. Ada warna nude. Nude itu dia kayak warna apa ya? Warna krim sih, ya nggak sih? Kayak warna krim gitu. Ini gue ada 2 ya. Kebetulan ya ini bocoran ya. Berarti yang akan gue giveaway yang warna ini. Kenapa gue pilih warna ini buat di giveaway? Karena ini warnanya cukup universal gitu. Jadi harusnya orang bakal suka-suka aja dan masuk-masuk aja di setup apapun. Dan yang terakhir ada warna Viper. Viper ini dia warnanya hijau terang gitu ya. Dan ya kurang lebih seperti itu. Oke, mari kita bongkar. Untuk yang versi kabel baru ini dia menggunakan konektor yang berbeda. Kalau tadi itu dia menggunakan kabel aviator yang cukup besar. Kalau ini dia menggunakan konektor yang namanya YC8. Jadi kalian bisa lihat ya, ini slim banget. Nih, itu benar-benar slim banget. Cuma nanti ya gue bongkar dulu semuanya warnanya. Oke, jadi ini ya kabel YC8 atau konektor YC8 yang punyanya si Press Play gitu. Jadi ada 3 warna ya, tadi gue udah bilang, ada lime wire, Viper, sama nude. Dan kalian bisa lihat ya, ini konektornya tuh dia lebih slim dibandingkan dengan yang aviator tadi. Karena kalau yang aviator tadi tuh cukup lebar gitu. Jadi kalau di meja mungkin kelihatannya bakalan penuh gitu karena dia coil juga. Nah, cuman yang di versi YC8 ini dia tuh lebih slim gitu. Jadi memang mungkin fungsinya buat orang-orang yang mungkin tidak suka dengan kabel coil, karena jujur aja kabel yang coil itu menurut gua bikin setup meja tuh jadi kelihatan penuh gitu. Jadi gua tuh lebih suka pakai kabel keyboard yang lurus gitu. Jadi biar nggak menuhin meja gitu. Gua lebih suka lah yang lebih nggak ribet, karena menurut gua kabel coil ya cukup ribet. Jadi jujur ini yang gua cukup senang karena Press Play ngerilis kabel yang lurus, karena gue lebih suka yang lurus. Dan ditambah lagi konektor YC8-nya ini slim ya, dan lebih minimalis juga lah. Dan dia bahannya juga lebih enak sih dibandingkan dengan aviator, kan glossy itu biasanya gitu. Jadi ini cara makainya gimana nih? Ini kayak tinggal colok doang sih. Nah, tinggal di gini doang, jadilah konektor YC8. Slim banget sih. Ini gue akan bandingkan ya. Ini untuk yang YC8 tadi punya Press Play yang warna Viper nih, gue akan coba bandingkan sama warna copperhead coiled cable-nya si Press Play juga. Nah, nih ini kan kalau misalkan kabel coiled kan kelihatan tebel banget tuh, ya kan? Kelihatan tebel. Nah, kalau yang ini tuh slim. Nih kalau udah dipasang tuh cuman begini doang. Kelihatan lah ya harusnya. Kelihatan? Nah, jadi
Ini mungkin bakal cocok buat kalian yang mungkin nggak suka gede-gede kayak gini gitu. Karena kalau gue jujur, gue mungkin bakalan lebih suka yang slim kayak gini. Cuman ya balik lagi itu preferensi. Kalau kalian suka sama yang coil kayak gini, kayak kabel telepon, silahkan. Kalau kalian suka yang slim kayak gini, silahkan ke yang YC8. Dan untuk harganya, mari kita lihat contekan lagi. Jadi untuk harga sendiri yang si Press Play coiled cable Type C yang coiled cable ini dia harganya di 419, dan sementara si YC8 ini dia harganya di sekitar 399 atau 400.000. Jadi bedanya itu cuma 20.000 doang gitu. Jadi dengan harga yang kurang lebih mirip ya, kalian dapetin setidaknya dua jenis kabel yang berbeda dengan preferred design yang beda juga gitu. Jadi ya kalian bisa pilih aja kira-kira kalian suka warna apa dan kalian pengen kabel yang kayak gimana gitu. Jadi kurang lebih seperti itu sih. Dan untuk masalah bahannya sama ya, dia juga double sleeve, Tech-Flex juga. Jadi bahannya sebenarnya sama ini gitu ya. Jadi untuk masalah kualitas juga di sini sih so far kualitasnya bagus-bagus aja sih gitu. Gua nggak ada problem karena kalau mau gimana pun secara fungsi sih nggak ada perbedaan kalau misalkan dibandingkan sama semua kabel. Cuman yang bedain itu cuman dari sisi estetik dan kerapihan dari bikin si Tech-Flex ini gitu. Dan so far sih ini rapi-rapi aja ya. Gue tidak ada menemukan belel atau apa. Intinya sih bagus. Gue tidak ada problem sama kabelnya ya gitu ya. Dan ya so far itu untuk masalah kabel. Dan untuk giveaway, mari kita giveaway. Dan yang akan gue giveaway itu adalah versi yang YC8 kabel yang versi nude, yang versi warna ini. Itu nih mungkin gue akan colok biar kalian dapat gambaran. Bentar. Nih, ini yang versi nude yang akan gue giveaway ke kalian. Kenapa warna ini? Karena ini warnanya harusnya bakal cocok buat semua orang. Maksud gue tuh untuk keycaps apapun, untuk warna keyboard apapun, ini harusnya bakalan oke-oke aja. Oke, jadi cara ikutannya seperti apa? Cara ikutannya gampang sebenarnya. Yang pertama, kalian follow YouTube kami, Karena Tech ID. Terus habis itu kalian tinggal follow Instagramnya Press Play sama follow Instagramnya CTID. Dan setelah kalian follow semuanya, nanti kalian tinggal tungguin aja di Instagramnya CTID atau Karena Tech ID. Nanti di situ gue bakalan ngepost satu postingan yang isinya tentang giveaway. Jadi kalian tinggal masuk ke postingan itu, terus kalian komen kenapa kalian suka sama kabel ini dan kalian tag 3 teman kalian. Dan nanti pengumumannya mungkin akan gue umumin di minggu depan gitu. Jadi kalian stay tune aja di Instagram gue dan jangan lupa untuk ikutin semua prosedurnya. Nanti akan gue bantu bikin frame-nya atau bikin caption-nya di sini. Nanti kalian bisa lihat cara ikutannya seperti apa. Jadi kurang lebih seperti itu. Silakan kalau kalian pengen kabel ini monggo ikutan. Caranya seperti yang udah gue sebutkan tadi. Oke, jadi gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal kabel custom dari Press Play ini. Jadi ya kalau seperti itu. Kalau kalian suka dengan video ini, like dan share jika bermanfaat, lalu komen di bawah gimana pendapat kalian soal kabel-kabel ini. Dan lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga Open Chat. Dan follow semua sosial media kami juga di Facebook dan juga Instagram, semuanya ada di bawah. Dan yang terakhir jangan lupa untuk subscribe. Gue Lis dari Karena Tech ID. Sampai jumpa di video berikutnya.